Аԥсны беиоуп еиуеиԥшым аԥсабара зқьышықәсала иарҿиаз аҳаԥқәа рыла, дара рахьтә иҟоуп иҭҵаау реиԥш иҭҵаамгьы. Иахьа ҳтәыла иаҭааны иҟоуп Мексикантәи аспелеологцәа, даҽакала иуҳәозар, аҳаԥаҭҵааҩцәа. Дара рахь ааԥхьара риҭеит Аԥснытәи аспелеолог Самохин Геннади. Геннади Виктор-иԥа еицырдоу аспелеолог иоуп, адунеи еицырдыруа, аха абри Арбаик аҳаԥы иҟоу аҿы арекорд иара иоуп иаанызкылаз, 2214 метра дылбаахьеит убра. Мексика рҟынтәи ҩыџьа Сербиантәи иааит абра, зегьы ргәы иҭоуп убри аҳаԥы еиҭах иҭаланы, атехника рыдгаланы, амониторқәа рыдгаланы, иҟоу-иану убра иҟало шықәсыкала еизыргарц аинформациа. Аԥсны аекологиа аинститути аспелеологцәеи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп. Аԥсны дара раԥхьаӡа акәны иааит, гәахәара дула ирыдкыланы русура анагӡара иазыхиоуп. Ааԥхьара ахьрырҭаз иҭабуп ахырҳәаауеит. Для нас это абсолютно по-новому, всё совсем совершенно другое. Это отличается от того, что обычно мы видим в Сербии. В Сербии есть пещеры со льдом, но нигде в другом мире невозможно представить пещеры такие, как здесь. Организация экспедиции подобного уровня тоже что-то новое для них. Даже не оказавшись ещё в пещере, мы видим и чувствуем, что атмосфера в команде очень хорошая, что все дружны друг с другом, и это очень вдохновляет на продолжительную работу, и они надеются, что они сделают нечто важное в этой экспедиции. Аҳаԥқәа рыҭҵааҩцәа ргәыԥ 10-ҩык рыла ишьақәгылоуп, аҩныҵҟа иҭалоит хәҩык, егьырҭ рыцхырааҩцәа роуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҟынтәи ахаҭарнакцәа ахылаԥшра рырҭоит, амашәыр ҟамларазын. Аинтерес змоу аҳаԥы акруп ирыхьырц сгәы ыҟоуп, избанзар адунеи зегь раҵкыс иҵаулоу аҳаԥоуп. Иара Гагра араион, Арабика ҳәа иашьҭоуп, аха Арбаик аҭыԥаҿ. Аҳаԥы аҭҵаара иабанӡахәарҭоу ҳәа ануҳәар, ари ԥыхьа иҟаз-ианыз, аԥсабара иаҵанакуа аҭҵаарақәа, аинформациа унаҭоит, ҳаԥхьаҟа иҟалогьы ҟалап иунаҭар аинформациа, убри зегьы аҭҵаара аҭахуп, аҳаԥы иҭало џьоукы гәымшәара рымазароуп, ус аламала аӡәы са исҭаххеит ҳәа дызҭалаӡом, избанзар игәы бзиазароуп, хәыҷык иԥсихика, иԥсихологиа ишьақәгыланы иҟазароуп, уи зегьы ирылшаӡом, аинформациа ду ҭоуп аҳаԥқәа рҿы. Убри зегьы еизганы, иҭҵааны, аинтерес ду амоуп. Адунеи аҿы еицырдыруа, зегь реиҳа иҵаулоу ҳәа иԥхьаӡо Гагратәи аҳаԥы иахьатәи аамҭазын ауаҩы дахьынӡанеихьоу аҭыԥ ахысра, иара убас аҳаԥы аҭҵаара хықәкыс измоу аекспедициатә мшқәа ирылагӡаны ицо аусурақәа ирылахәхоит иара убас аԥсуа спелеологцәагьы. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.